eyona nto sizoyithetha apha sizothi nje uThixo usenguThixo nakuleni meko. And so akuhlanga lungehlanga family lapha ekhaya kunje kuzo zonke inhlanga. Kodwa noko kunjalo sizongqina endoko kuba umzalwane uNtabalaza siyamazi kwaye sihambile indlela naye. Sizothi torho mama kaNtabalaza uzugcinwe izinto ebezigcinwe lusana lwakho endleleni. Ngoba umzalwane uNtabalaza uve ilizwi ngemini yodwa. Wathi kubenda eve ilizwi ngemini yodwa. Wayishiya kwa wonke iminatha. Wasabela ubizo kuThixo wakhe. Wathi emveni kwento kuba evubizo wancama zonke izinto zelizwe nobunewunewu belizwe. Wathi ndiyakwenzakala kungekhoyo Thixo wethu namandla. Wahamba noThixo endleleni wagcinwa zizinto ezimbini. Wayena ugcinwe ngumthandazo endleleni. Mama kaNtabalaza sizoshiya lo mandla umthandazo bethandazwa ngunyana wakho. Wagcinwa kukuhlala ngendumiso phansi komnqamlezo. Zithe zimehleli izinto wenza laa nto yenziwa nguPawulos noSilas entolongweni ngenye imini. Nakuba bezibona bekhonkxa iinyawo nezandla kodwa umlomo wabo ungakhonkxwanga. Nani ifemeli lapha ekhaya mhlawumbi nizibona nikhonkxa iinyawo nezandla kodwa imilomo ayikhonkxwanga. And so kuyo yonke loo nto senihlale ngendumiso. Ile nto ethi omnye umntu banenyweba yenyaniso abaluvayo ufefe ngebehlala ngendumiso. Wenze loo nto ayanda xa kufika amaqhwa avulela phakathi athi ndifihle emkhululi ndizidlule ingozi. Mama kayanda uzufihle uza kufihla nawe uThixo. Nawe uThixo uza kufihla. uThixo uza kufihla. Ungamlahli uThixo endleleni. Ningamncami uThixo ngoba naye uThixo akasoze nincame. UYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.